Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim, Hâfizû alas-salavatil vusta ve kûmû lillahi qânitin. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Namaz, dinimizniñ diregi, ibadetlerniñ esası ve eñ üstünidir. Pişkinlik vaqtına kelgen ve aqılı yerinde olğan er aqay ve qadın içün mıtlaqa yerine ketirilmesi kerek farzdır. Namaz, salât sözü dua demektir. Bu duanıñ başqa dualardan farqı ve üstünligi büyüktir. Çünki namaz qılğan kimse tek til ve qollarınen degil, bütün azalarınen Yüce Rabbine yalvara. Namaz Quran-ı Kerimde doqsandan çoq yerde keçe. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle buyurmaqtadır, Namaz müminlerge belli vaqıtlarğa bağlı olıp farz qılındı, Nisa suresi, 103-nci ayet kerimesi. Peyğamber Efendimiz aleyhi-salâtu ve-selâm Muaz bin Cebelni Yemenge yollağanda böyle nasiat etti, Sen Ehl-i Kitapnıñ diyarına ketesiñ. Sen hristianlarnıñ ve yahudilerniñ diyarına ketesiñ. Olarnı ev-velâ Allahqa qulluq etmelerine davet et. Eger Allahnı qabul etseler, olarğa gece ve kündüz toplam beş vaqıt namaz farz olğanını ayt. Namaznı qabul etseler, olarğa baylardan alıp fuqarelerge verilmesi kerek zekât aqqında haber ber. Mallarnıñ eñ yahşısını da alma, çünki zulumğa oğrap dua etken kimsenen Allah arasında bir mania yoqtır. Beş vaqıt namaz qılğan kimse er vaqıt küçük günahlardan temizlene. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm böyle buyurdı, Namaz, büyük günahlardan uzaq turulsa, eki namaz arasında yapılğan günahlarğa kefarettir, yani o günahlarnı sile, dep buyurğandır. Namaz insannı temizley. Namaz qılğan kimseniñ em em urbası, em bedeni, em namaz qılğan yeri, em aqlı ve em de ruhu temiz ola. Keçken günahlarnı silinip yoq etilgeni kibi, kelecekte de ola bilecek günahlarğa da mania ola bile. Çünki temiz yüreknen ve samimiyetnen yapılğan bu muqaddes ibadet, günahlarnen beraber yan-yana turmaz. Eger yapqanımız ibadetni samimiy ve çin yüreknen qılsaq, günahlar silinir. Eger de ibadetimiz samimiy ve yürekten olmasa, o vaqıt günahlar kelir, ibadetler ise keter. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle buyura, Saña vahiy etilgen kitapnı oqu ve namaz qıl. Şübesiz, namaz edepsizlikten ve yaramaylıqlardan qorçalar. Eñ büyük ibadet Allahnı añmaqtır. Alla yapqanlarıñızdan haberdardır. Ankebut suresi, 45-nci ayet kerimesidir. Muhterem cemaat, rivayet etilgenine köre, Ensarlardan yaş bir yigit Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm arqasından er vaqıt beş vaqıt namaz qıla edi. Amma bunnen beraber günahlar işley edi. Bu vaziyet Peyğamber Efendimizge soraldı. Peyğamber Efendimiz de olarğa böyle cevap berdi, Onıñ namazı yaqında onı yaramaylıqlardan vazgeçirecek. Çoq vaqıt keçmedi ve o yigit günahlarından tövbe etti. Namaznıñ bizlerge fayda ketirmesi içün namaznı huşu ve ihsannen eda etmek kerekmiz. Yani namaz qılğan vaqtımızda onıñ er rekâtında oquğan dualarımıznıñ, ayetlerniñ ve zikirlerniñ manalarını teren tüşünmek kerekmiz. Böyle yapqanımız vaqıt Yüce Rabbimizniñ şu sözü aqqımızda kerçek olur. Alla Taalâ Müminun suresinde buyura ki, Namazlarında huşu içinde olğan müminler qurtulışqa iriştiler. Eger de namaz qılğan vaqtımızda oquğanımız dua, ayet ve zikirlerniñ manalarını tüşünmesek, qılğanımız namaz bizlerge çoq fayda bermez. Böyle namaz qılğanda Alla Taalâ bu namaz aqqında Yüce Quranda şu şekilde buyura, Yazıqlar olsun o namaz qılğan kimselerge! Olar namazlarında ğafillerdir, yani ne yapqanlarını añlamaylar. Maun suresi, dördünci ve beşinci ayetler. Er bir musulman qıyamet künü evvelâ namazlarından soralacaqtır. Eger namazları yeri yerinde olsa, başqa amellerinde qolaylıq kösterilir. Amma namazlarında eksiklik ve yetersizlik olsa, başqa amellerinde de qıyınlıq kösterilir. Hutbemni, hutbeniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen bitirmege, yekünlemege isteyim. Alla Taalâ Baqara suresiniñ 238-nci ayetinde buyura ki, Namazlarğa ve orta namazına devam etiñiz. Allah uzurında samimiylik içinde bulunıñız. Muhterem cemaat, orta namaznıñ manası, ikindi namazğa Alla Taalâ diqqat etmemizni talap ete. Peyğamber Efendimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, bu ayetni öz hadisinde açıqlamaqtadır, Orta namaz ikindi namazdır, dep buyura. Öyleyse, Cenab-ı Alla cümlemizni Allahqa ibadetimizni yapqanımızda huşu içinde ibadetimizni ifa etken qullarından eylesin. Elhamdülillahi hamdel kamilin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fahameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله. تَتَّقُونَ Yüce Allah oquğanım ayette şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulumnı işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!